Merhaba, bu videoda horlama ve uyku apnesi problemlerinin tedavisinde uyguladığımız yöntemleri anlatacağım. Eğer daha önce yayınladığım ve bu problemlerin nasıl oluştuğunu, ne tür şikayetlere yol açtığını ve tanılarında hangi yöntemleri kullandığımızı anlattığım videomu seyretmediyseniz, konu bütünlüğü açısından öncelikle o videoyu seyretmenizi öneririm. Horlama veya uyku apnesi olan hastaların tedavisinde hastalığın derecesine, hava yolunda tıkanma olan bölge ya da bölgelerin seviyesine ve oluşan tıkanıklığın şekline göre farklı tedavi yaklaşımlarını tercih ediyoruz. Bu konuda cerrahi olmayan tedaviler ve cerrahi tedaviler olmak üzere temel olarak iki farklı tedavi seçeneğimiz bulunuyor. Cerrahi olmayan tedavi yöntemleri içerisinde hastalığın şiddetini azaltmaya yönelik gelen önlemler, ilaçlar, basınçlı hava veren yüz maskeleri ve ağız içi apereyler bulunuyor. Horlama ve uyku apnesi problemi olan hastaların çoğunluğu normal kilolarının üzerinde oluyorlar. Bu durumdaki hastalarda öncelikle kilo almaya yol açan metabolizma ve veya hormon problemleri olup olmadığını araştırmak gerekiyor. Özellikle uyku apnesi olan hastalarda kan oksijen seviyesindeki azalma hem metabolizmalarının yavaşlaması sonucu kalori tüketimlerinin azalması hem de gece boyu olan apneye bağlı gün içindeki yorgunlukları nedeniyle aktivitelerinin sınırlanması sonucunda kilo artışına neden oluyor. Kilo artışı ise boyun ve dil kökü bölgelerinde yumuşak doku hacmini arttırarak solunum kanalının daralmasına ve hastalığın şiddetinin artmasına yol açıyor. Bu nedenle horlama ve uyku apnesi hastalarında tedavinin en önemli unsurlarından birisi kilo vermek oluyor. Ek bir patoloji saptamadığımız hastalarda tedavinin kalıcı olabilmesi için kilo vermenin sadece diyetle yapılmaması, günlük aktivitelerinin de artırılması ve bu yaşam tarzının standart hale gelmesi hedefleniyor. Yatıştırıcı ilaçlar ya da alkol kullanan hastalarda da horlama şikayetleri ve uyku apnesi daha ağır seyrettiği için hastalara mümkün olduğunca alkol kullanmamaları ve yatıştırıcı ya da uyutucu etkiye sahip ilaçlardan uzak durmalarını tavsiye ediyoruz. Hastalarımızın şikayetlerinin sırt üstü yatış pozisyonunda arttığını pozisyon takibi yapan uyku testlerinde saptamamız ya da bu durumun hasta yakınları tarafından ifade edilmesi halinde hastalarımıza uykuda sırt üstü pozisyona gelmelerini engelleyecek yöntemler öneriyoruz. Bu amaçla kullanılan özel aparatlar olmakla beraber yatarken sırta yastık koymak ya da pijamanın arka kısmına tenis topu dikmek gibi yatarken sırt üstü pozisyonda kalmayı rahatsızlık vererek önleyecek metotlar da kullanılabiliyor. Burnun tıkalı olması da horlama ve apneyi arttıran önemli bir problem olduğu için burnunda tıkanıklık şikayeti olan hastalarda öncelikle tıbbi tedaviyle iyileştirilebilecek alerji, sinüzit, vazomotor rinit gibi hastalıkları araştırmamız gerekiyor. Yapısal olarak ya da farklı nedenlerle yatar pozisyonda alt burun etlerinin şişmesine bağlı tıkanma oluşan hastalarda yatarken başın kalbe göre yüksekte olacak şekilde yastıkla desteklenmesi tıkanıklık şikayetini azaltabiliyor. Horlama ve uyku apnesi olan hastaların tedavisinde denenmiş olan çok sayıda ilaç olmakla beraber bu ilaçların uzun dönem kullanımlarında izlenen yan etkiler nedeniyle günümüzde çok özel durumlar dışında ilaçla tedavi yaklaşımlarını tercih etmiyoruz. Uyku apnesi olmayıp sadece basit horlaması olan hastalarda horlama sırasında çıkan sesin şiddetini azaltmak amacıyla horlama sesinin oluştuğu boğaz, yumuşak damak ve dil kökü bölgelerinde mukoza üzerinde yüzey gerilimini azaltan bitkisel kaynaklı ilaçlar faydalı olabiliyor. Yatmadan önce ağza sıkılarak kullanılan bu ilaçlar boğaz bölgesini yağlandırarak sürtünmeyi ve sesin şiddetini azaltabiliyorlar. Horlama sesini azaltmak için kullanılabilen bu tür spreylerin uyku apnesi probleminde tedavi edici bir etkisi olmuyor. Uyku testiyle apne saptanan hastalarımızda cerrahi tedavinin en önemli alternatifi ise uyku sırasında maske ile pozitif basınçlı hava veren cihazlar. Bu cihazlar kısaca İngilizce sürekli pozitif hava basıncı kelimelerinin baş harflerini içerecek şekilde CPAP ya da sadece pozitif hava basıncı anlamında PAP cihazı olarak adlandırılıyorlar. Uykunun özellikle REM dediğimiz döneminde solunum kanalı cidarındaki kaslarda gevşeme fazla oluyor. Normal şartlarda bu durum bir sorun oluşturmazken uyku apnesi olan hastalarda uykuda nefes alma sırasında hava yolunda oluşan
negatif basınç bazı bölgelerde havayolu cidarlarında çökme ve havayolunda daralma ya da tıkanmaya neden oluyor. CPAP cihazları ise sağladıkları pozitif basınç ile havayolu cidarındaki çökmeye neden olan negatif basıncı dengeleyerek solunum sırasında havayolunu açık tutuyorlar. Cerrahi tedavi seçeneklerini tercih etmeyen, daha önce yapılan cerrahilerden yeterince fayda görmemiş veya çeşitli nedenlerle cerrahi yapılamayan uyku apnesi hastalarında tedavide ilk seçenek her zaman CPAP cihazları oluyor. Aynı zamanda cerrahiye hazırlanan hastalarda da geçici olarak CPAP cihazları kullanabiliyoruz. CPAP'ın kullanımını kısıtlayan en önemli faktör ise hasta uyumu. CPAP, basınçlı havayı tercihen burun yoluyla veren bir cihaz olduğu için burun içinde ciddi tıkanıklığı olan hastaların bu cihazı kullanması genellikle mümkün olmuyor. Cihazın düzenli olarak kullanılması, uygulanan nemlendiricilere rağmen burun içinde ödem, kuruma veya kanamalara yol açabiliyor. Cihazın her gece kullanılma gerekliliği aktif yaşam tarzı olan, sık seyahat eden ve özellikle genç yaş grubundaki hastalarda uyumu zorlaştırabiliyor. Bazı hastalar için ise yüzde maske ile uyumak ciddi bir psikolojik sıkıntı yaratabiliyor. Tüm bu etkenlere bağlı olarak CPAP cihazlarında hasta uyumu yani cihazı kullanabilme oranı %60 ila 80 arasında oluyor. CPAP kullanırken basınçlı hava solumakta sorun yaşayan hastalarda uyumu arttırmak için nefes alma sırasında yüksek basınç verip nefes verirken basıncı azaltan BiPAP adı verilen cihazlar üretilmiş olmakla beraber bu cihazlarda hastaların genel olarak tedaviye uyumunda ciddi bir farklılık olmuyor. Cerrahi olmayan tedavi seçeneklerinden bir diğeri ise dili ya da alt çeneyi öne çekerek boğazın arka ve alt kısmında hava pasajını genişletmeyi hedefleyen ağız içi aparatlar. Son yıllarda çok sayıda ve çeşitli kullanıma giren bu aparatlardan özellikle basit horlaması olan hastalar daha çok fayda görebiliyorlar. Tükürük salgısındaki artış ve ağız kuruluğu gibi yan etkilerinin dışında ağız içinde bir aparat ile uyumanın zorluğu, uzun süre kullanımda ortaya çıkan çene eklem rahatsızlıkları ve diş problemleri nedeniyle ağız içi aparatlarının kullanımı da oldukça sınırlı oluyor. Cerrahi olmayan yöntemlerle başarılı sonuçlar alamadığımız durumlarda ise cerrahi tedavi seçenekleri gündeme geliyor. Horlama ve uyku apnesi hastalığında probleme sebep olan havayolu tıkanması çoğunlukla aynı anda farklı anatomik bölgelerde ve farklı derecelerde oluyor. Biz de havayolunda tıkanmanın oluştuğu bölgeye ve tıkanmanın şekline göre farklı tedavi yaklaşımlarını tercih ediyoruz. Uyku apnesi tanısı konan hastalarımızda uyku testiyle saptanan apne-hipopne indeksinin 30'un üzerinde olması, kan oksijen doygunluğunun %90'ın altına düşmesi, gün boyu uykululuk halinin günlük hayatı etkileyecek düzeyde olması ve uyku apnesine bağlı olarak belirgin kalp ve dolaşım sistemi problemlerinin oluşmaya başlaması mutlak suretle apneye yönelik bir tedavi uygulanmasını gerektiriyor. Bu durumdaki hastaların pozitif basınçlı hava maskesi başta olmak üzere diğer tedavi yöntemlerinden fayda görmemeleri durumunda ise cerrahi tedavi seçenekleri gündeme geliyor. Bu hastalarda cerrahi tedavi seçeneklerini uygulayabilmemiz için ise hastalığa yol açan ve cerrahi yöntemlerle müdahale edilebilecek belirgin anatomik problemler saptamış olmamız ve hastada ameliyat yapılmasına engel teşkil edecek bir sağlık sorununun bulunmaması gerekiyor. Horlama ve uyku apnesi hastalarında solunum yolundaki tıkanıklığın yerine ve içeriğine göre burun, geniz, damak, boğaz, dil kökü, çene kemikleri ya da boyun gibi farklı anatomik bölgelerde cerrahi müdahaleler yapabiliyoruz. Hava yolunun başlangıç noktası olan burun içerisindeki tıkanıklıklarda her ne kadar apneye yol açacak şekilde cidar çökmesi oluşamasa bile burundaki tıkanıklıkların hem apne şiddetini arttırmaları hem de hastaların CPAP cihazı kullanmalarını zorlaştırmaları nedeniyle mutlaka tedavi edilmeleri gerekiyor. Burun tıkanıklıklarının tedavisine yönelik olarak yaptığımız cerrahi işlemlerle ilgili bilgileri bu konudaki videomda bulabilirsiniz. Horlama ve uyku apnesi olan hastalarda en fazla cerrahi müdahale yaptığımız bölgelerin başında yumuşak damak geliyor. Bu bölgede yaptığımız ameliyatlarda amacımız küçük dil ve yumuşak damak arkasındaki hava yolunun boyutlarının artırılması ve yumuşak dokulardaki çökme ya da titreşimin engellenmesi oluyor. Uyku apnesi saptadığımız hastalarımızın %75'inde az veya çok oranda yumuşak damak ve küçük dil problemi mevcut oluyor. Buna karşın bu hastaların sadece 1/4'inde problem sadece bu bölgeyle sınırlı oluyor. Yarısına yakın bir oranda damak ile beraber dil kökü ya da burun bölgesinde de sorun bulunuyor.
Yumuşak damağa yönelik yapacağımız cerrahinin tipi ise problemin ciddiyetine ve hava yolunda oluşan daralmanın özelliklerine göre değişiyor. Uyku sırasında hava yolunda oluşan darlığın ön arka, sağ sol ya da dairesel planlarda olması cerrahi teknik seçimimizi etkilediğinden ameliyat planladığımız bütün hastaları ameliyat öncesinde uyku endoskopisiyle değerlendirmemiz ve problemin hem yerini hem de oluş şeklini net olarak anlamamız gerekiyor. Basit horlaması olan hastalarımızda problemin kaynağının yumuşak damak bölgesinde olduğunu tespit etmemiz durumunda öncelikle damak içerisine dokuları sıkılaştırmak amacıyla radyofrekans uygulamak ya da bu bölgedeki titreşimi azaltmak amacıyla damak içerisine implant yerleştirmek gibi komplikasyon riski son derece düşük olan minimal invaziv olarak adlandırdığımız yöntemleri tercih ediyoruz. Uyku apnesi olan hastalarımızda ise bu teknikler genellikle tek başlarına yeterli olmuyor. Hava yolunda yumuşak damak seviyesinde tıkanma olan uyku apneli hastalarımız için tarif edilmiş çok sayıda farklı ameliyat teknikleri mevcut. Uyku apnesinin cerrahi tedavisinin başladığı ilk zamanlarda tanımlanan ve oldukça travmatik ve geniş kapsamlı bir cerrahi olan klasik uvulo-palatofaringoplasti ameliyatlarını artık genellikle ilk tanımlandıkları şekliyle uygulamıyoruz. Günümüzde hastalarda saptadığımız problemlerin içeriğine göre daha az travmatik, modifiye palatofaringoplasti ameliyatlarını, yumuşak damağı yanlara ve öne doğru genişletmek amacıyla ekspansiyon sfinkter palatoplasti dediğimiz ameliyat tekniğini ya da sadece damak yapılarını öne çekmek amacıyla anterior palatoplasti olarak adlandırdığımız ameliyatları tercih ediyoruz. Geçmiş yıllarda oldukça popüler olan lazer uygulanarak uygulanan yumuşak damak ameliyatları ise ameliyat sonrası dönemin çok zor ve ağrılı olması nedeniyle artık pek tercih edilmiyor. Bu bölgedeki bir diğer özellikli yapı ise yumuşak damak orta bölümünden boğaza doğru uzanan uvula olarak adlandırdığımız küçük dil. Yutma esnasında yemek kütlesini yemek borusunun üst kısmına doğru yönlendirmek, yumuşak damakla beraber gıdaların genize kaçmasını önlemek, boğaz bölgesini süpürmek ve burundan gelen sümük akıntısını yemek borusuna yönlendirmek gibi oldukça önemli fonksiyonları olan bu anatomik yapı, horlama sırasında oluşan şiddetli titreşimlerle zamanla deformasyona uğrayarak uzayıp kalınlaşabiliyor. Küçük dil, geçmiş yıllarda horlama ve uyku apnesine yönelik müdahaleler sırasında sıklıkla tamamen kesiliyordu. Ve bu durum hastalarda ameliyat sonrasında boğazda geçmeyen takılma hissi, gıcık gibi şikayetlere neden oluyordu. Günümüzde artık ameliyatlar sırasında küçük dili mümkün oldukça korumayı tercih ediyoruz. Yapılan diğer müdahalelerle damak bölgesindeki titreşimin kesilmesini takiben, küçük dilde çoğu hastada zamanla normal yapısına geri dönüyor. Hastalarda horlama ve uyku apnesi problemlerinin oluşmasına neden olan en önemli bölgelerden bir diğeri ise dil kökü. Uyku sırasında dili önde tutan kasların gevşemesiyle dilin geriye doğru kayarak solunum kanalının daraltması sonucunda mukozal yüzeylerinin birbirine yaklaşıp türbülans ile titreşmesi horlamaya, hava yolunun tam olarak kapanması ise apneye neden oluyor. Özellikle orta ve şiddetli uyku apnesi olan hastalarda sıklıkla dil köküyle birlikte yumuşak damak bölgesinde de tıkanma olması nedeniyle birçok hastada her iki bölgedeki soruna yönelik tedavinin birlikte planlanması gerekiyor. Kilolu ve vücut kütle indeksi yüksek olan hastaların vücut ağırlığının %10'u kadar kilo vermeleri durumunda dil kökü bölgesinden kaynaklanan şikayetlerde azalma olma ihtimali olduğu için sadece dil kökünde problem saptadığımız vücut kitle indeksi yüksek hastalara ameliyat planlamadan önce kilo vermelerini öneriyoruz. Bu hastalarda kilo verme döneminde gerekirse vücuda oksijen girişini artırarak metabolizmalarını hızlandırmak amacıyla pozitif basınçlı hava maskeleri de önerilebiliyor. Dil kökü bölgesinde dil ve dil kökünün boyutlarının büyük olması, alt çenenin küçük ya da geride olması nedeniyle dil pozisyonunun geride olması ya da dil ve çene anatomisinin normal olmasına rağmen uyku sırasındaki kas gevşemesiyle dilin geri kayarak solunum kanalının tıkaması şeklinde problemler saptayabiliyoruz. Uyku apnesi tanısı konulan tüm hastalarda standart kulak burun boğaz muayenesi ve esnek endoskoplar kullanılarak burun yoluyla yaptığımız muayeneye ek olarak uyku endoskopisi yapmamız da gerekiyor. Ameliyathane şartlarında ilaçla sağladığımız uyku sırasında yaptığımız bu değerlendirme ile problemin seviyesi ve oluşma şeklini tam olarak anlamamız ve çözümü için uygun cerrahi yaklaşım şekline karar verebilmemiz mümkün oluyor. Yerleşimi nedeniyle cerrahisi hem hasta hem de cerrah için sıkıntı olabilen, ameliyat sonrası problemlerin ve komplikasyon risklerinin göreceli olarak daha yüksek olduğu bir bölge olan dil kökünde farklı cerrahi teknikler uygulayabiliyoruz.
Muayene ve uyku endoskopisi ile solunum kanalındaki tıkanmanın sebebinin büyük boyuttaki dil kökü olduğunu saptadığımız hastalarda dil kökü hacmini küçültmeye yönelik müdahaleler gündeme geliyor. Hastalarımızda basit horlama olması durumunda dil kökünde radyofrekans uygulamaları ile yumuşak dokular içinde büzülme ve sert iyileşme dokusu oluşumu ile hacmin küçülmesi sağlanabiliyor. Lokal anestezi ile ofis şartlarında da uygulanabilen bu yöntemin etkisinin görülmesi için 4 ila 6 seans tekrarlanması gerekebiliyor. Bu bölgede uygulanan diğer yöntemlere göre komplikasyon ihtimali ve işlem sonrası sıkıntıları belirgin olarak az olan bu uygulama, problemi uyku apnesi olan hastalar için genellikle yetersiz kalıyor. Dil kökünde hacim fazlalığı saptadığımız uyku apnesi hastalarında bu bölgedeki yumuşak dokularda radyofrekanstan daha etkili şekilde küçültme sağlayan koblasyon ya da lazer gibi farklı teknik ve teknolojileri tercih ediyoruz. Son yıllarda bu bölgede kullanmaya başladığımız bir diğer teknoloji ise robotik cerrahi. İlk olarak batın cerrahisinde kullanılmaya başlanan bu teknolojiyi ağız içinde kullanılmaya uygun ekipmanların gelişmesini takiben ulaşılması zor, görüşü kısıtlı bir bölge olan dil kökündeki cerrahi müdahalelerde de kullanmaya başladık. Robotik cerrahi, anatomisi bu ekipmanların kullanılması için uygun olan hastalarda dil kökü bölgesindeki yumuşak doku hacmini küçültmek için oldukça etkili bir tedavi yaklaşımı oluyor. Uyku sırasında kasların gevşemesiyle dilin geri kayması sonucunda solunum kanalında tıkanma oluşan hastalarda ise dilin geri düşmesini önlemeye yönelik teknikler gündeme geliyor. Bu amaçla dili ya da boyunda dili hareket ettiren kasların bağlı olduğu hioid adını verdiğimiz kemiği öne doğru çekerek dil arkası hava yolunu genişleten ameliyatlar yapıyoruz. Dili öne çekmek amacıyla yaptığımız ameliyatlarda dil altında ya da çene altından yapılan kesiyle alt çene kemiğinin iç kısmına ulaştıktan sonra kemiğe bir vida yerleştiriyoruz. Daha sonra erimeyen bir ameliyat ipini özel bir iğne yardımı ile dil kökünden döndürerek dili öne çekecek şekilde bu vidaya bağlıyoruz. Bu teknikte dili asmak için kullandığımız iplerin zamanla dil yumuşak dokusu içerisinde öne doğru kayması elde ettiğimiz etkiyi azaltabiliyor. Solunum yolunun dilin arkaya kayması sonucunda tıkandığını saptadığımız hastalarda uyguladığımız diğer bir cerrahi yöntem ise hioid kemik askısı. Bu teknikte hioid kemiğe boyun orta hattından yaptığımız bir kesiyle ulaştıktan sonra kemiği özel dikiş ve ekipmanlar kullanarak alt çene kemiğinin alt iç kısmına doğru asarak tespit ediyoruz. Böylece uyku sırasında dilin geri kayarak dil kökü altında kalan hava pasajını tıkamasını önlemiş oluyoruz. Uykuda dilin geri düşmesi sonucu apne gelişen hastalarda uygulamaya başladığımız en yeni teknoloji ise hipoglossus siniri uyarılması. Bu teknoloji dili öne çeken kasları hareket ettiren hipoglossus sinirinin uyarılması yolu ile bu kasların kasılmasını sağlayarak dilin arkaya kaymasının önlenmesi prensibiyle çalışıyor. Bu amaçla geliştirilen cihazların ana parçası ameliyatla göğüs ön duvarında cilt altına yerleştirildikten sonra bir parçası kaburgalar arasındaki kasların üzerine yerleştirilerek solunum hareketlerini algılarken bir parçası da dili öne çeken kasları uyaran sinir üzerine yerleştiriliyor. Böylece solunum kaslarındaki sensör solunum hareketlerindeki yavaşlamayı algıladığı zaman sinir üzerindeki elektrot dili öne çeken kasları uyararak hava kanalının açılması sağlanmış oluyor. Hipoglossus siniri stimülatörünün yerleştirilmesi hem güvenli ve düşük riskli hem de hasta açısından uyku apnesine yönelik olarak yapılan diğer ameliyatların çoğuna göre konforlu bir cerrahi olmasına karşın cihazın oldukça pahalı olması ve henüz işlemin etkinliğine yönelik yeterli veri birikimi olmaması nedeniyle bu teknoloji henüz standart olarak uyguladığımız tedavi yöntemleri arasında bulunmuyor. Uyku apnesinin cerrahi tedavisine uyguladığımız en etkili yöntem ise çift çene ilerletme ameliyatı. Diğer yöntemlerden fayda görmeyen, orta veya şiddetli uyku apnesi hastalarında gündeme gelen bu ameliyat ikinci faz cerrahi olarak kabul ediliyor. Üst ve alt çene kemiklerinin kesildikten sonra öne alınarak plaklarla tespit edilmesi şeklinde uygulanan bu teknikte aynı anda yumuşak damak ve dil kökü seviyelerindeki hava pasajlarında belirgin genişleme sağlayabiliyoruz. Diğer tekniklere göre komplikasyon riski daha yüksek olan ve ameliyat sonrası dönemi daha sıkıntılı geçen bu teknik ile seçilmiş hastalarda oldukça iyi sonuçlar alabiliyoruz. Horlama ve uyku apnesi problemi olan hastalarda uyguladığımız güncel tedavi yöntemleri kısaca bu şekilde. Tabi her geçen gün bu yöntemlere ve teknolojilere yenileri ekleniyor. Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi ve sorularınızı videonun altındaki bölüme yazarak bana iletebilirsiniz.
Kulak burun boğaz hastalıkları ve yüz estetik cerrahisi alanında yayınladığım benzer videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.